Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. БисмиллахӀ, алхьамдулиллахӀ, вассалату вассаламу Ӏала расулиллахӀи, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа вай дара дуьйцуш, бераш кхиор хьокъехь лаьцна дуьйцуш тахана. ТӀаккха фикъхӀ тарбиятул абнаъ аьлла, кхетам, динехь болуш болу кхетам, бераш кхиор хьокъехь лаьцна. Ал-абнаъ вал-либас аьллачу дакъана тӀе кхечира вай. ТӀаккха ал-абнаъ доьзаллий, церан тӀедухуш долу духарий цунах лаьцна. وينبغي أن يهتم بلباس الأبناء والبنات. Дений, наний тӀехь ду хьуна, баккхийчу нахана тӀехь ду хьуна. ТӀаккха цига Ӏедал далахь, Ӏедал дуй хьуна. Бусалба дин долуш, ийман долуш, Ӏедал далахьа, царна тӀехь ду хьуна, церан тӀедухуш долу духар лардар. Уггаре хьалха дений, наний, церан чохь болчарна тӀехь ду хьуна, иштта бусалба Ӏедал далахь, бусалба Ӏедална тӀехь ду-кх, тӀаккха оцу бераш тӀедухуш долу духар цаьрга лардайта. ХӀун духар? И керстанех духар, а бусалбанех духар, динца догӀуш долу духар, и тӀедухийтар, и леладайтар. ولتراعى فيه الأعمار والأجساد. Иштта тидаме лаца дезаш ду хьуна церан, Ӏуналла дан дезаш ду хьуна боху аса дайша, наноша, и Ӏуналла дан дезаш болу хьакъ долуш болу нах, шаьш и берашкара пайда хьа ма эцар терра, оцу доьзалгал, оцу берашкара пайда хьа ма эцар терра, оцу дас-нанас, оцу баккхийчара, оцу Ӏедало дуй хьуна, царна хаа деза, царна Ӏуналла дан дезаш буй уьш. ولتراعى فيه الأعمار, церан шерашкига хьаьжжина, муьлха хенан бу хьаьжжина уьш, والأجسام, церан догӀмашкига хьаьжжина, ومدى الافتتان بهم, тӀаккха питана хуьлу я ца хуьлу аьлла, иштта царах. فينبغي ألا يكون الثوب مما يختص الكفار والفسقة يلبسه. ТӀаккха فينبغي, тӀехь ду хьуна боху, ألا يكون, ца хилийтар цара, оцу дайша, наноша, оцу баккхийчара, оцу берийн духар хила ца хилийтара, مما يختص الكفار, керстанех духарах духар хилийта йиш йолуш бац хьуна уьш боху. والفسقة, боьхалераш, даккхий къинош летош болчу нех, церан духарх тера хила дезаш дац хьуна боху оцу берийн духар. ТӀаккха тидамане лоцийла боху, цундела оцу дайшка, наношка, Ӏуналла дан дезаш болчаьрга. Иштта школехь учитель валахь, я дуй хьуна директор валахь, Ӏедал белхало балахь, Ӏедал белхало бохург ду вай бусалба пачхьалкхехь. وينبغي ألا يظهر العورات ويجسدها بطريقة تبعث على الشر والفساد. وينبغي, тӀехь ду хьуна хӀинца царна, иза Ӏуналла дан дезаш болчарна, Делан Элчано хьадисангахь ма-аллара: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. ХӀора стаг Ӏу ву шу, аьлла Делан Элчано. ХӀора Ӏу шена тӀаьхьахӀоьттина болчарах жоп луш ву, аьлла Делан Элчано. كلكم راع. ХӀора стаг Ӏу ву шу, аьлла. Да чохь Ӏу ву шен доьзална, нана Ӏу ю шен доьзална. Иштта хьехархо ву, Ӏу ву, цо хьехар дан деза царна, муьлха духар хила деза, муха нийса хила деза духар аьлла. ТӀаккха иштта дуй хьуна хьехархо, элира вай. Ю Ӏедал дуй хьуна, бусалба дин Ӏедал далахь, бусалбанех Ӏедал далахьа, Делан низам лардеш. Царна тӀехь ду, цаьрга бусалба динеха догӀуш долу духар леладайтара, оцу берашка, оцу доьзалшка, оцу шайна тӀаьхьахӀиттина болу раӀийя олу цунаха, тӀаьхьахӀиттина болчу нахага. ХӀунда аьлча, ألا يظهر العورات, оцу духаро Ӏовраташ гучудохур доцуш, а хӀинца наоборот дан гӀерташ ма бу, наоборот дуй хьуна олу цунах. И гучудаккха гӀерташ бохкуш бу. ويجسدها بطريقة, гучудаккха гӀерташ и догӀмаша, تبعث على الشر, вочу хӀуманна дуьйна тӀедуьгур долуш и синош, и догӀмаш ду. Бохаман тӀедуьгур долуш, вочу гӀиллакхашна тӀедуьгур долуш, боьхалла нахана юккъехь яржийр йолуша, оцу хӀуманна тӀедига гӀерташ бу цхьаболу нах ду. Къаьсттина керста нах, мунепикъ нах, тӀаккха ши юьхь йолуш болу нах. ثم من أهل العلم من كره لباس الصبيان الحرير لعموم نهي النبي صلى الله عليه وسلم عن الحرير. Иштта Ӏелам наха карахӀат лаьрра кхунна боху кегийчу нахана, берашна, кегий бераш дуй царна, шёлк леладар. ТӀаккха шёлк, хьарир олу цунах ду. لعموم نهي النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано общем аьлла дера, нахӀи дина дера Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, лууш дерг-м баккхийчарна бохург ду иза, воккхачун дейта 15 шо кхаьчча, царна мегаш дац кӀенташна леладан. Амма кегийчарна и мегар дуй аьлча, делахь а, нахьи чу гӀур ду аьлла Ӏеламнаха иза. إذ قال في الذهب والحرير, Делан Элчано хӀун аьлла, деши, тӀаккха оцу дуй хьуна, хьарираха, шовкаха, со гӀалат ца веллахьа, дари олу моьтту суна цунах. هذان حرام على ذكور أمتي حل لإناثهم. هذان حرام, хӀара шиъ хьарам ду-кх аьлла Делан Элчано шен умматах болуш болчу боьрша нахана. Делан Элчан умматах болуш болу боьрша наха деши а лелор дац, я дуй хьуна шовк лелор дац. حل لإناثهم, бусалбанийн зударшна мегаш ду-кх хьуна боху деши а, иштта и шовка а Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Яра хьадис далийна Абу Даудса, Насаичо, имам Ибн Маджаса, имам Ахьмадса. ТӀаккха كراهية لبس الغلمان الذهب. И деши хьахдалле хьалха дуй хьуна, хьахийр ду вай, иштта и духарх тера дуй хьуна прическаш йоккху цхьаболчара. الحمد لله. يهديكم ويصلح بالكم. Аша аьллачун дуьхьал эр ду-кх аса. ТӀаккха оцу доьзалса прическаш йоккху керстанахах тарлуш ду. Полубокс йойла цара иза. Керстанахах тарлуш дуй хьуна и прическаш, меш йо шаьш бохуша, меш яц йо бохуш цара шаьш, керстанахах тарлуш дуй хьуна, тӀаккха масса а ма йоккхийла. ТӀедухуш долу духар керстанахах тарлуш ма дугӀийла. Бусалба саг хьакъаста веза, бусалба саг билгал хила веза, бусалба саг керстанахах тарвала ца веза. ТӀехула дуй хьуна долуш долу духар царна хьо тарвала волавелчахьа, тӀаьххьара дагца а дуй хьуна оцу керстанахах дӀатарлур ву и саг. ТӀехула дуй хьуна, тӀехула гуш долчу куц-кеппанца дуй хьуна, бусалба нахах тарлуш хилчахьа, иштта цо дог а шен ларъйр ду. Кхетий, бусалба нахах и тарлуш валахьа, цо шен дог ларде ду. Амма керстанахах и тарлуш валахь, тӀедухуш долу духарца цо тӀаьххьара шен дог а хӀаллакдийр ду. ТӀаккха привыкнуть до цо оцу хӀуманна керстанахах тарвала. ТӀаккха яра а мегаш ду, яра а мегаш ду, яра а мегаш ду бохуша, цхьаберш хуьлу-кх дуьйхьа, шадерг мегаш дерг дуьйхьа лоьхуш. ТӀаккха мегар дац оцу кепара дуьйхьа кӀадуе, тӀедухуш долу духарца, тӀаккха дегца хӀетте-ветте а дуьйхьа. كراهية لبس الغلمان الذهب. ТӀаккха карахӀия. КарахӀат хиларна. Оцу бераш деши хӀума тӀейогӀар. Зудабераш дац вай дуьйцуш, кӀентий бу вай буьйцуш. وذلك للوارد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في النهي عن لبس الذهب. ХӀунда аьлча Делан Элчанегара деана ду-кх, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, магийна дац-кх шен умматах болуш болчу боьрша нахана деши леладар. فأخرج البخاري ومسلم, далийна долу хьадис ду-кх, лекхара хьадис ду-кх хӀара, Барраъ бин Ӏазибгара, Дела реза хуьлда цунна. قال: نهانا النبي صلى الله عليه وسلم عن سبع. Делан Элчано ворхӀ хӀума ца магира-кх шена аьлла-кх цо. نهى عن خاتم الذهب, Делан Элчано мага ца дира-кх баха хатим. Хатим муьлха ду аьлча, мухӀар ду-кх иза, тӀаккха деши мухӀар ду иза, иза леладар боьрша сагана. Зудчун мухӀар леладан мегаш ду. وقولي баха шайхас, жайна яздинчо, بالكراهية لأن الطفل غير مكلف. Беран хӀунда баха карахӀат аьлла? Беран баха ша боху нежелательно для ребёнка аьлча, беран баха и 15-ра даьлла доцу дела, غير مكلف, 15-ра даьлла дац иза баха. Бер доккха хуьлу-кх, совершеннолетний хуьлу иза, бывает дуьйхьа, 15 шо кхаьчча, 19 шо кхаьчча, 13 шо кхаьчча, билгало царний билгал долу иза. وإنما رأيت المنع من الذهب حتى يشب على الكراهية فيسهل عليه اتقاؤه بعد بلوغه. ТӀаккха إنما رأيت, шена гинарг хӀун ду боху, ца магадар оцу беран и деши леладар, оцу тӀехь кхиар долуш и бер мегаш дац аьлла. على الكراهية, мегаш дац бохуш кхиар ма ду и боху, فيسهل عليه, и дика дац, и мегаш дац бохуш цо и Ӏаддитчахьа, юха доккха хилча атта хир ду цунна и Ӏаддита. اتقاؤه بعد بلوغه, ларлур долуш и бер доккха хилча баха. وقال الإمام, хӀинца Маликс, رحمه الله, في الموطأ, ши Муваттаъ бохуш долу жайни чу аьлла-кх: وأنا أكره. Оцу имамаша, баккхий имамаша, имам Маликс, имам ШафиӀс, цара хӀун олуш хилла? Ша أكره, шена ца деза-кх олуш хилла цо. Кхоьруш дуй хьуна АллахӀа хьарам ду аьлла, хаддуш цхьа хьукам дан. ХӀунда аьлча бер жима ма дай, тӀаккха цуьнан деана хьукам дац ша дуй хьуна. وأنا أكره أن يلبس الغلمان شيئا. أن يلبس الغلمان شيئا, бераш тӀедухар духарха, من الذهب, деших, لأنه بلغني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن تختم الذهب. Делан Элчано мага ца дина кхунна, тӀаккха мугӀар леладар аьлла. МугӀар леладар Делан Элчано мага ца дина, صلى الله عليه وسلم. Делан Элчано мага ца дина, صلى الله عليه وسلم, иштта деши леладар берашна. ТӀаккха общем ду иза. НахӀи кӀел дуьйцуш ду иза. Берашна, баккхийчарна. Баккхийчарна хьарам ду, берашна дика дац иза. НахӀи ду боху Ӏелам сага, тӀаккха и Ӏам дархьама боху цо иза. Жима долуш дуьйна дара Ӏам дархьама мегаш дац аьлла. КӀантана боху вай къаьстина, зудабераш дац вай дуьйцург. فأنا أكره للرجال. Ша дика лоруш дац, гӀо лоруш ду-кх ша боьрша нахана, الكبير منهم والصغير, воккхачунна а, жимачунна а. ومن متى, иштта жима волуш дуьйна дахь, АллахӀан хьукманаш Ӏамадан деза шен берашна, АллахӀан хьукманаш марздан деза шен берашна. Хьиджаб хуьлийла иза, ламаз хуьлийла иза, хьиджаб хуьлийла иза, сагӀа далар хуьлийла иза, хьаж дар хуьлийла иза, Ӏумра дар хуьлийла иза, кхидолу Далла муьтӀахь долуш долу хӀуманаш берашна Ӏамадан деза бусалба нахана. ومتى تؤمر البنت بالحجاب؟ Маца омар дийр ду боху зудаберан хьиджаб лелае аьлла? القواعد الشرعية, шариӀатан правилаш ю, تقتضي أن أمر الفتاة بالحجاب يكون إذا بلغت المحيض. ТӀаккха шариӀатан правило хӀун гойту вайна боху, чулоцу кхунна цо боху амра, зудаберан омар дийр ду аьлла, пардо леладар, хьиджабах пардо олу вай. Пардо, хьиджаб къайлаялар ду-кх иза. Зудабер тахана цхьаболчара и хьиджаб ю бохуш тӀе а югӀий, къайла ца йолу иза, халха юьллуш сетташ лела и зудабер ду бохург, зуда бу бохург. ТӀаккха ду и сетташ леларх хьиджаб ю аьлла. Шен дагахь хьиджаб ю, иза хьиджаб яц, и пардо дац цо тӀедоьхнарг. И пардо лахара деш ю иза, и пардо боху кхетам бац цуьнан. И пардо доьхна хилча хӀетте-ветте ишттачу меттехь гена хила езаш ю зуда. Пардо доьхна йолу зуда хӀетте-ветте а хила езаш ю. Дин бехдо цара, иштта маж лелош болу нах дуьйхьу. ТӀаккха иштта дин лелош болу нах къаьстина, шеконаш йолуш болу меттигашкахь хӀетте-ветте гена хила безаш хилча уьш, ткъа хьарам долуш долу меттехь хӀетте-ветте хила ма беза уьш гена. Шек долуш долу хӀуманах гена хила безаш уьш хилчахь, хьарам йолуш йолчу меттехь, смешение полов, эшарш лоькхуша, къаркъаш долуша, ишттачу меттехь хӀетте-ветте гена хила ма беза дуьйхьу дин лелош болу нах, хьиджаб лелош ерг, маж лелош верг, дин лелош верг, ламаз деш верг. ТӀаккха мичахь ду цуьнан дино, Делан Элчано кхета ма дина вайна Къуръан аята, Къуръан аято боху вайга: «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر». Баккъала а ламазо духатухуш ду-кх адам тенах, доккхий, гегий къинойх. Делан Элчано боху вайга, лардеш ду и адам баха. Хьан иймано дуй хьуна ларвеш ву хьо. Хьан иймано юхакхоьтича ву хьо даккхий, кегий долуш долу къиношах. А цигахь даккхий къиношна юккъехь дакъа лоцуш ма ву хьо. Оцу къаьркъанца тоьлуш хьала хӀунда Ӏаш ву? Бакъо ма яц хьан къаьркъа молуш стол хьала Ӏа. И къаьркъа муьлча хьала гӀаьттина дӀаваха везаш ма ву хьо. Иштта дуй хьуна, кхин йолу хьарам меттехь хьала гӀаьттина дӀаваха веза хьо. Дика ду, хьала гӀаьттина дӀаваха ца велла хьо. Юха юьстагӀваьлла, юха юьстагӀваьлча, юха дехьа дийца дезаш ма ву хьо, иштта инкарло еш оцунна. Иштта дуй хьуна, галваьллера со, гӀалатваьллера со. И ийман ца тоьара сан. Ийман ца тоьара сан цига инкарло дан. Хьала гӀаьттина дӀаваха дуй хьуна, ийман ца тоьара сан. Оцу кепара гӀийла вара со, меттиг дуй хьуна. ДӀаала ма деза ахь дуй хьуна, инкарло деш хила ма веза хьо. Хьо хьайн нахана юккъехь инкарло деш ца хилча, оцу къан дуй хьуна реза хила чекхваьлларг ма хуьлу хьо тӀаьхьара. Цундела оцу къан инкарло дан дезаш ду. Ахь дахь дуй хьуна, сацадахь куьйгаца сацадо ахь, куьйгаца хьоьга сацалуш дацахь, маттаца сацадо ахь. Хьо дагца инкарло деш вацахь, ийман доцу стаг ву аьлла Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. Кхуза баккха, маца дийр ду ахь омар оцу зудаберан? أن الأمر الفتاة بالحجاب, пардо царна омар дийр ду зудаберан, إذا بلغت المحيض. Иза йоккха хилчу хенахь, беттан Ӏадат цунна доладелчу хенахь бохург ду-кх, йоккха хилар ду цуьнан аьлла. وهكذا سائر الأوامر الشرعية, кхидолу омарш шариӀатан. والمناهي, тӀаккха кхидолу дуй хьуна Дала ма де аьлла долу хӀуманаш, пайхамара ма де аьлла долу хӀуманаш, والتكاليف, тӀедехкина долу белхаш, ولكن تدريج معها. Жим-жима Ӏама а беш уьш. Беран жима долуш дуьйна да Ӏамаде боху вай ламаз а, хьиджаб а, кхидолу фарзаш а дуй Ӏамаде царна Дала тӀедехкина долу хӀуманаш. Дала ма де бохуш долу хӀуманаш Ӏамаде царна Ӏаддитта жима долуш дуьйна да. ولكن التدريج معها. Жим-жима, жим-жима кхиабе уьш оцу тӀехь. Цхьаболчара олу шариӀатский хьукм дуй хьуна, сразу дан дезаш ду иза олу. Сразу цхьаннега дан луш дац иза. Цхьанне Ӏемна дац сразу ламаз. Я дуй хьуна сразу цхьа а хӀума дала дела дац цхьаннега, Ӏилма а жим-жима Ӏамош ду. Амма ийман общем, шадерг Къуръано, суннато бохуш дерг, يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة, боху АллахӀа Къуръан чохь. ХӀай иман диллина болу нах, бусалба дине догӀучу хенахь полный чу дуьйла боху, и шарӀ тӀелоцучу хенахь полный тӀелаца боху вайга. Амма кхочушдар и, реализовать дар и, кхочушдар дуй хьуна, сила возможности ницкъ хьаьжжина дуй хьуна кхочушдеш ду иза. Ницкъ хьаьжжина. Шега кхочуш ца далуш дерг кхечуьнга кхочушде ма баха. Амма тӀелацар полный тӀелаца дезаш ду, АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара: يا أيها الذين آمنوا, иман диллина болу нахе боху АллахӀа, ادخلوا في السلم كافة, бусалба дин чу дуьйла полностью. Дерриге шарӀан ахькамаш тӀелаца дезаш ду, хьадисашкахь деанарг, Къуръан чохь деанарг. Уггаре хьалха ду Къуръан ду, суннат ду, цул тӀаьхьа догӀуш ду. Къуръан кхетадеш деана ду и суннат. Суннат ца хилча, Къуръанах кхетар дац цунна. ТӀаккха قبل بلوغها المحيض, 15 шо кхача дицун баккха, ай, вай 15 тара яьлча олу-кх вай, делахь дуй хьуна, беттан Ӏадатта доладалле Ӏамаде цунна баккха, يسهل عليها التكاليف, цуьнан тӀаккха атта хир ду-кх хьуна боху-кх Дала тӀедехкина долу хӀуманаш кхочушдан. ويهون عليها الطاعات, Далла муьтӀахь долу хӀуманаш атта хир ду-кх хьуна цуьнан кхочушдан. Цуьнан إذا بلغت المحيض، فيستحب للوالدين تدريب البنات على التحجب والبعد عن الرجال قبل بلوغهن المحيض. Суннат ду-кх хьуна боху дений, нанний, баккхийчарна, Ӏедална, бусалба Ӏедална, керста Ӏедало лелор дац и хӀуманаш. Бусалба Ӏедало леладо яра хӀуманаш. فيستحب, суннат ду-кх оцу дений, нанний, ай, дай, наний хӀунда хьахош ду именно? ХӀунда аьлча дас, нанас уггаре хьалха жоп луш ду. Цул тӀаьхьа дуй хьуна церан тайпо, тукхамо, юрто, Ӏедало жоп луш ду. فيستحب, Ӏедал дӀацӀанло тахана, Ӏедал дӀацӀанло, шаьш условия создать ян езачу хенахь, дений, наний бехк бо. Дений, наний бехк ца хила там бу, круг общения, школа, садик, город, юрт, гӀала хила там бу и бехке, и бераш талхарна. فيستحب للوالدين, цундела дений, наний чуьра дуьйна дӀадоладеш ду бусалба динехь даӀват. Дений, наний суннат ду-кх бераш Ӏамадар, зудабераш Ӏамадар, التحجب, على التحجب, пардо лардарна, пардо лардарна, халхаяла Ӏамадар ца баха. Пардо лардарна. والبعد عن الرجال, боьрша нахах гена хилар. Боьрша нахий, зудабераший, кӀентий уьш вовшахтохар муха ду аьлча, дечкий, йогуш йолу цӀей уьш вовшахтоьхча муха хир дара, иштта хьал хуьлу церан. Цундела уьш ген-ген баха безаш бу. Къаьсттина динах кхетам боцуш, динца гӀийла а болуш, ийманца гӀийла а болуш болу кӀентий, зудабераш ген-ген даха дезаш ду. والبعد عن الرجال قبل بلوغهن, уьш 15 тара бале, المحيض, قبل بلوغهن المحيض, беттан Ӏадат царна кхачалуш гена даха дезаш ду зудабераш. أما إذا كانت الفتاة قبل بلوغها المحيض تشتهي لحسنها وجمالها وشبابها, амма нагахь санна зудабер далахь, доккха хилла и хьалха баккха, беттан Ӏадат цуьнан кхачале, تشتهي, шахӀват йолуш елахь иза. لحسنها, хаза хилар бахьана долуш ю-кх иза иштта. Я дуй хьуна хазал, я жима хиларна аьлла. شبابها, иза жима хилар зудабер. والفتنة من ورائها قائمة. ТӀаккха кӀентий тӀехьийза иштта йолу зудаберан. Ва фитна хуьлу тӀаккха من ورائها, цу тӀехьа, قائمة, хоьттина хуьлу-кх хьуна боху, и зудабер ахь лардеш ца хилча. فتحجب قبل البلوغ دفعا. ТӀаккха цу меттига и зудаберах пардо до ахь, дӀакъастадо ахь зудабер, и доккха а хилли, цуьнан беттан Ӏадат а доладалли. ТӀаккха хӀунда деш ду иза? قبل البلوغ, доккха хилли и دفعا للمنكر, цига бохам ца хилийта, царна юккъехь и бохам ца хилийта, وإبعادا للشر, тӀаккха والفساد, бохам ца баржабар, гена бохуш уьш оцу бохаман. فالله لا يحب الفساد, и бохам ца бетташ ду хьуна, Бохам ца бойтуш лар ца бой цара шайн доьзалла, иштта дуй хьуна, Ӏуналла дан дезаш болчу наха лар ца бой, уьш Далла хьалха жоп луш бу уьш. Оцу хӀора латуш долу къинойх дуй хьуна, да, нана ду жоп луш. ТӀаккха дуй хьуна, иштта, коьрта болуш болу нах бу цига дон жоп луш. والله لا يحب الفساد, АллахӀана бохам беш болу нах ца беза-кх. ТӀаккха АллахӀана безар бац-кх, я бераш дезар дац-кх, доккха ма хилла и зудабер. И доккха хилча и зудабер гена даккха деза иза тӀаккха. И къастадан деза и зудабер. И фитнах гена даккха деза, бершна, кӀентих гена даккха деза и зудабер. ТӀаккха иштта хаза ялахь иза, хӀета-вета а жима йолуш, хаза йолуш хилча боху вай иза. Кхуза жайнехь ма хьахадара. Иштта дуй хьуна, вай элира, учителах учитель жоп луш ву цунах, директорах директор а дуй хьуна, Ӏедал делахь бусалба иза а жоп луш ду дуй хьуна. ТӀаккха والله لا يحب الفساد, и бохам беш болу нах АллахӀана безаш нах бац-кх уьш боху. ТӀаккха الأبناء وعلوم الدنيا. Доьзал а, оцу доьзало Ӏамадеш долу дуьненан Ӏилманаш. Ӏамадан догӀуш дуй, Ӏамадан догӀуш ду. Доьзало и дуьненан Ӏилманаш Ӏамадан догӀуш ду. Вай хьалха ма элира шуьга, царна профессия а яла еза аьлла. ТӀаккха уггаре хьалха нийса нана лаха еза, нийса да лаха веза. Выбор правильный бохург ду-кх иза. Женитьбы. ТӀаккха шолгӀа дуй хьуна, доьзалхо ма виннехь оцу зудчо, тӀаккха оцу доьзалхочунна нийса цӀе тилла еза ахь. ТӀаккха оцу доьзалхо ийманехь, исламехь кхио веза ахь. Оцу доьзалхочунна образование яла еза, профессия яла еза ахь. ПхоьалгӀа оцу доьзалхочунна совет дала деза ахь, нийса зуда ялийта цуьнга, йогӀуш йолу зуда ялийта цуьнга. وكذلك فليأخذ الأبناء حظهم ونصيبهم مما ينفعهم من أمور الدنيا وعلومها. Иштта а бераш хӀун дойла боху, хьаоьцийла цара боху, тӀаккха ونصيبهم, шайн дакъа дуй хьуна, مما ينفعهم, шайн пайде долуш долу дакъа хӀокху дуьненан белхашах, хӀокху дуьненан Ӏилманах, وما يقويهم الله به على عدوهم. Дала уьш чӀагӀйийр болуш, АллахӀа уьш чӀагӀйийр болуш, шайн мостагӀашна дуьхьал, иблисан дуьхьал, шайтӀан дуьхьал, тӀаккха шеконашна дуьхьал, шеконаш ю-кх, стереотипаш ю-кх разный. Оцу шеконашна дуьхьал, шахӀваташ ю-кх, дегӀан марзонаш ю-кх, оцу шеконашна дуьхьал а чӀагӀвала везаш ву хьайн дин тӀехь. Дин нийсам, кхетам хила безаш бу. Динаца болуш болу кхетам нийса хила безаш бу. Докторский яккха оьшуш дац цхьа. Докторш боцуш хилла имам Навави, имам ШафиӀи. Тахана цхьаверг дуй хьуна, докторский ца яьккхича динах кхетам хир боцуш санна дуй хьуна бу. Докторский оцу керста нахаца тарлуш хьаэцна хӀуманаш ду уьш. Магистр, доктор бохуш, царах тарлуш бусалба пачхьалкхаш юккъе даьржина ду иза. Амма мегар дуй иза маслаӀатан, маслаӀатан мегар ду иза. Амма ша дуй хьуна бух бац вай оцу хӀуманна. Ша Ӏелам нахе багара маттара хьаэцар ду Ӏилма. Ӏелам нахана хьалха охьа а хуьйшуш хьаэцар ду Ӏилма. ТӀаккха кхузахь боху-кх, чӀагӀвийр волуш иза, Дала чӀагӀвийр волуш мостагӀчун дуьхьал. Уггаре хьалха волуш волу мостагӀа мила ву? Иблис ду-кх. Юха хьан мостагӀа мила ву? Хьан жахӀлал ю-кх, хьан невежество. Хьан невежество, хьан дин ца довзар, хьан шеконаш хилар хьан динехь. Юха хӀун ю хьан мостагӀа? Хьан дегӀан марзо ю-кх хьан мостагӀа, шахӀваташ ю-кх хьан. Оцу шиннах хьо ларвелчахь, хьанна юккъехь хьуна атта хир ду. Хьуна а хир ду, массарна а хир ду. Вай лар ца делчахь, Дала вай ларъйийр дац. Вай Далла тӀе ца тевжичахь, Дала ма-баххара, АллахӀа вай ларъйийр дац. АллахӀа лардойла-кх вай шубухӀаташах, шахӀваташах, оцу Делан мостагӀа иблисах, оцу Делан мостагӀашах, бусалба дин тӀекхийдаш болу, бусалба нахана тӀекхийдаш болу. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла-кх: أنتم أعلم بأمر دنياكم. Асхьабашка аьлла-кх цо, صلى الله عليه وسلم, хӀуллага хурманаш дӀаюьйчу хенахь, пальмаш дӀадуьйчу хенахь, шун дика хаьа шайн дуьненан белхаш аьлла. Шена, тӀаккха сельское хозяйство ша разбираться деш вац боху цо шена. Ца кхета боху дуй хьуна, хӀума дӀайер, маца дӀае еза, и хурма диттанаш муха леладан деза. Шена хууш дац боху Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, шена ца хуург ца лелийна-кх цо. Цундела аьлла-кх цо: أنتم أعلم بأمور دنياكم, шу гӀолехь хууш ду шайн дуьненан белхаш аьлла Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха кху тӀехь тоуьйтур ду вай. ХӀара деха дахлур долуш ду хӀара, Цундела кху тӀехь тоьар ду вай أبناء وعلوم الدنيا аьлла, иншааллахӀ, шайн хаттарш далахь, хаттар де. ТӀаккха объявлени суна я ца хаьа, Гуьмса объявлени йича бен ма суна ца хаьа шуна, кхиболу мутаӀелимаш хуьлу кху чохь дуьйхьна, уьш чу бовлуш, ара бовлуш, иштта хуьлу дуьйхьна, белхаш деш, мукъа боцуш бу мутаӀелимаш дуьйхьна, цундела активность слабая ю. Хаттар дуй вай? Объявлени хьалхе йина яц хӀокхуьнан. Селхана со ца кхиъна. Дика ду, кхин хаттар дац, доӀа дина дӀадерзийта ду вай, АллахӀе доьху вай, АллахӀан хаза цӀерашца, АллахӀан хаза сифаташца. АллахӀа гечдойла вайна, АллахӀа къинхетам бойла вайх. АллахӀе доьху вай, АллахӀан хаза цӀерашца, АллахӀан хаза сифаташца, АллахӀа гечдойла вай дӀабевллачарна, АллахӀа къинхетам бойла царах. АллахӀа къобалдойла вай лелош дерг АллахӀе дуьхьа, Делан Элчан суннат тӀехь. Иштта АллахӀе доьху вай, АллахӀан хаза цӀерашца, АллахӀан хаза сифаташца, АллахӀа бусалба дин, бусалба нахана толам лойла. АллахӀе доьху вай, АллахӀан хаза цӀерашца, АллахӀан хаза сифаташца, АллахӀа вай доьзал ийман чохь, ислам чохь кхиабойла, ламаз тӀехь кхиабойла уьш, сагӀина тӀехь кхиабойла уьш, АллахӀан дуьхьа дуьйхьна къахьегар тӀехь кхиабойла вай вайша доьзалш. Иштта АллахӀе доьху вай, АллахӀан хаза цӀерашца, хаза сифаташца, бусалба нахана АллахӀа толам лойла аьлла, Дела цхьаъ веш болу, Делан дин тӀе гӀерташ болу, Делан дин тӀехь нисбала гӀерташ болчу нахана АллахӀа толам лойла, иштта Палестинехь болчарна, иштта дуьйхьна Суданехь болчарна, иштта массо а бусалба мехкашкахь болчарна, арахь болчарна, чохь болчарна, иштта АллахӀе доьху вай, АллахӀан хаза цӀерашца, АллахӀан хаза сифаташца, АллахӀа цомгуш болчарна вай гӀоле йойла, АллахӀа маршалла дойла царна, иштта АллахӀе доьху вай, АллахӀа чохь бохкуш болу бусалба вежарий, йижарий паргӀат бохийла уьш керстанийн баланах, иштта АллахӀе доьху вай, АллахӀан хаза цӀерашца, АллахӀан хаза сифаташца, АллахӀа ялсамани чохь вовшах тухийла вай, Фирдовсул АӀла бохуш ялсамани чохь, асхьабашций, пайхамаршций, дика нахаций. اللهم آمين. سبحانك اللهم وبحمدك. نشهد لا إله إلا أنت. نستغفرك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.